คาถาอาราธนามีดหมอ หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำว่า Sakkassa vajirāvudhaṃ vessuvaṇṇassa gadāvudhaṃ yamanassa nayanāvudhaṃ āḷavakassa thusāvudhaṃ nārāyassa cakkarāvudhaṃ pañca āvudhānaṃ etesaṃ ānubhāvena pañca āvudhā bhaggabhaggā vicuṇṇaṃ vicuṇṇāromaṃ mā me na buddhasanti gaccha amumhi okāse tiṭṭhāhi. พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา ศัตรูมาบีฑาพินาศสันติ นะมะพะทะ